Auzubillahi minasyaitanir Bismillahirrahmanirrahim. Testing 1 2 3. InsyaAllah kuliah pendek, tazkirah pendek sebelum isyak, insyaAllah online daripada Sungai Tangkas, insyaAllah. Tersambung lagi, masih lagi sambung daripada Sungai Tangkas. Bab Tanbihul Ghafilin, menahan benda yang marah atau menahan marah, insyaAllah. Ke surat 216. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in. A'udzubillahi minan nar min syarril kuffar wa min ghadabil jabbar wa izzatillah wa rasulin. Allahumma ghnina bihalal haram wa masiwa bismika Allahumma da'im ya hayyu ya fardu ya witr ya ahad ya samad. Allahumma shalli ala Muhammad wa ali Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Masyaallah la yasuqu ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Masyaallah la yasifu subhanallah. Bismillahirrahmanirrahim. Masyaallah man kana min ni'matin fa min Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Masyaallah la ya'ti bil hasanati Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Masyaallah la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma nas'aluka bi barakati syarifah antuhmal dunya. Amin ya rabbal alamin. Insyaallah kita share-sharekan daripada Sungai Tangkas, insyaallah. Kuliah maghrib online, sambungan dah seminggu tak sambung, insyaAllah kita sambung malam ni. Bab masih lagi dalam bab menahan marah, insyaAllah. Siapa yang ada kitab boleh buka muka surat 216, kitab Tanbihul Ghafilin. InsyaAllah. InsyaAllah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kita mulakan surah Al-Fatihah. A'udzubillahi. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Iya, kena surah Al-Fatihah. InsyaAllah sama-sama share mana yang makin lagi, tak kira di mana. Kita teruskan bab menahan marah. Muka surat 216, insyaAllah. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Mohon komen suara ya, insyaAllah. Rasulullah SAW bersabda, man lam yakun fihi salasu khisalin lam yajid ta'amal iman hilmun yaruddu bihi jahlal jahili wa wara'u yaruzuhu anil maharimi wa khulukun yudari bihin nas. Rasulullah SAW bersabda, siapa yang tidak memiliki 3 sifat tidak dapat merasakan manisnya iman. Nabi bersabda, siapa yang tidak memiliki 3 sifat, tidak memiliki 3 sifat, tidak dapat merasakan manisnya iman. Pertama, kesabaran untuk menolak kebodohan orang yang bodoh. Pertama, kesabaran untuk menolak kebodohan orang yang bodoh. Kedua, dan warak yang dapat mencegah dari yang haram. Ketiga, akhlak untuk bergaul dengan manusia, yakni dan akhlak untuk masyarakat. 3 benda ni Nabi bagi tahu, siapa yang tidak memiliki 3 sifat ni tidak dapat rasa manisnya iman tersebut. Yang pertama, sabar untuk menolak kebodohan orang yang bodoh. Menghadap orang yang jahil, orang yang tak tahu benda, kita pastikan kita sabar. Jangan mengeluh, jangan kita marah, jangan kita meraung menghadap orang sebegini. Sebab tu cari jalan, cari bab kesabaran kita. Jangan sampai hilang kesabaran. Ni kadang-kadang kita bab nak sampaikan ilmu pun sama juga. Yang kita kena sabar daripada bab perangai manusia yang makin hebat. Tu. Lalu
manusia makin lama makin cerdik. Kalau diingatkan balik tadabbur yang dalam Quran time tu, kalau orang yang macam Yahudi tu lagi hebat lah. Dia tahu dia cerdik, dia buat macam bodoh. Ni, apalagi orang yang betul-betul bodoh, kita kena ada bab kesabaran. Yang kedua, warak yang dapat mencegah dari yang haram. Mesti ada bab sifat warak. Salah satu yang kita terangkan dahulu, lama dulu, ya. Warak itu bab daripada bab takwa. Salah satu ciri-ciri bab takwa adalah bab warak, takut dengan yang haram, tak mau ambil yang haram, berhenti terus. Mesti ada bab tu. Jangan kita teruskan bab yang haram, walaupun secebis, walaupun sekupang, walaupun satu sen. Tak boleh kita teruskan. Dengan adanya peringatan-peringatan Allah yang sekarang ni, maksudnya kita tak boleh mengelak. Cari jalan untuk bab warak. Tu menjadi orang takwa. Saya ulang balik. Yang kata Ustaz Somad formulatekan takwa, ta waw qaf ya, takwa, ta tawadu waw wara, qaf qanaah ya, yakin balasan Allah Taala. Ya, wara. Ketiga, dan akhlak untuk bergaul dengan manusia. Mesti kita ada bab akhlak. Akhlak untuk masyarakat. Pasal kita jadi panduan, ya. Kita jadi teladan, kita jadi petunjuk macam-macam. Kalau kita tunjukkan dengan orang yang bukan Islam, kita punya akhlak teruk. Macam mana kita nak mengajak orang masuk Islam? Nak mengajak orang beriman? Ya. Ada contoh Rasulullah SAW, akhlak yang hebat. Ditanya sahabat, ditanya Aisyah, kat mana akhlak Rasulullah? Akhlaknya ada dalam Al-Quran. Nabi Muhammad SAW bagi jalan kat kita. Akhlak yang hebat, memang hebat orang akan ikut. Kita pun sama dengan keadaan semasa ni. Ya, maksudnya kita jangan tunjuk bab akhlak yang buruk. Sesama kita, sesama manusia, sesama makhluk juga. Dengan makhluk lain pun, dengan binatang pun, dengan ada bab akhlak. Tu. Contoh macam pelacur yang dapat masuk surga. Pelacur hari-hari maksiat, bukan berzina, hari-hari maksiat, setiap masa maksiat. Tapi akhlak dia dengan binatang, ya, akhlaknya dengan haiwan hebat. Allah balas dengan surga, walaupun dia cuma tolong anjing tu bagi air dengan kasut. Tapi akhlak dengan haiwan akhirnya menjadi dia ahli syurga. Tak semestinya orang sembahyang hebat, akhlak hebat. Kena renung juga. Kadang sembahyang akhlak out. Hafal Quran, tapi akhlak dia out. Betul, salah satu nak membentuk budak yang nak hafal Quran ni, paling penting bab akhlak menghadap Al-Quran. Akhlak dengan Al-Quran, akhlak dan adab dengan Quran, belum dengan orang lain, dengan Quran dulu. Tu tiga benda yang diceritakan oleh Rasulullah. Siapa yang tidak memiliki tiga sifat itu, dia tidak dapat merasakan manisnya iman. Pertama, kesabaran untuk menolak kebodohan orang yang bodoh. Kedua, warak yang dapat mencegah dari yang haram. Ketiga, akhlak untuk bergaul dengan manusia, yakni akhlak untuk masyarakat. Ada seorang pemuda, seorang mempunyai kuda yang sangat dibanggakan. Tiba-tiba pada suatu hari ia melihat kudanya patah satu kakinya, sehingga tinggal 3 kaki. Lalu ia bertanya kepada budaknya, maksudnya ini hambanya, siapa yang berbuat itu? Jawab budaknya, saya. Ditanya, mengapa? Jawabnya, supaya engkau risau. Berkata majikannya, saya akan membalas, menjengkelkan siapa yang menyuruh engkau berbuat itu, yakni syaitan. Maka ia berkata kepada budaknya, pergilah engkau, saya merdekakan, dan itu kuda untukmu. Maksudnya dicuba sahabat ni oleh hambanya. Apa dia cerita? Mengapa dia patahkan kaki kuda tu sehingga tinggal 3 kaki? Supaya dia
tuan punya kuda tu risau. Untuk apa? Untuk membalas, untuk mengingatkan dia, ya, untuk mengingatkan dia bab kebaikan. Jangan sampai terlupa selesa. Ini kadang-kadang kita lupa, bila terlampau selesa sangat kita lupa bab yang kita tak hiraukan. Sangka baik satu hal, tak hiraukan bab yang akan datang. Maka ia berkata budaknya, dibebaskan budak tu. Budak hamba tu tersebut mengingatkan dia sesuatu. Jangan sampai terlalu selesa. Abu Laid berkata, seharusnya seorang Muslim bersifat sabar, tenang. Bersifat sabar dan tenang. Tadi yang cerita tadi pasal nak mengingatkan tuan tu supaya tidak cepat marah. Tidak cepat marah, untuk menahan marah. Telan apa yang berlaku sepatutnya. Abu Laid berkata, seharusnya seorang Muslim bersifat sabar, tenang, sebab itu termasuk sifat orang-orang muttaqin yang dipuji oleh Allah. Walaman sabara wa ghafara inna zalika lamin azmil umur. Siapa yang sabar dan memaafkan, maka ia termasuk seutama-utamanya sesuatu perkara. Surah Asy-Syura ayat 43. Orang Muslim yang bersifat sabar, tenang, ia termasuk orang-orang yang muttaqin, dipuji Allah Ta'ala. Yang paling hebat dia sabar dan memaafkan. Macam cerita tadi lah, tuan punya kuda tadi, dia maafkan. Bukan maafkan, dia merdekakan hamba dia tu. Budaknya tu maksudnya hamba yang bekerja dengan dia. Kemudian firman Allah Ta'ala lagi, surah As-Fussilat 34, wala tastawil hasanatu wala sayyi'at udfa' billati hiya ahsanu wa izallazi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Dan tidaklah sama, yakni kesannya dari hukumnya, yakni perbuatan yang baik dan perbuatan yang jahat. Tolaklah, yakni kejahatan yang ditujukan kepadamu dengan cara yang lebih baik. Apabila engkau berlaku demikian, maka orang yang menaruh rasa pemusuhan terhadapmu dengan serta-merta akan menjadi seolah-olah seorang sahabat karib. Surah Fussilat. Diceritakan siapa yang buat buruk terhadap kita ni, dipesan Allah Ta'ala, tolak perbuatan tu, jangan kita balas, tolak dengan cara yang baik. Bila kita buat demikian, yang buat jahat dengan kita tu akan terasa. Kadang-kadang ia jadi kawan yang terbaik. Ini banyak berlaku, waktu sekolah bermusuh-musuh, waktu dalam kolej masih lagu. Bila dah bekerja elok, hebat, rakan taulan, rakan karib, akhirnya banyak berlaku seperti ni. Waktu di kolej memang hebat, tak boleh jumpa, selisih pun tak boleh. Tu akhirnya bila dah bekerja, dah dewasa, dah berkahwin, berkawan baik dia. Asal tu apa? Dua-dua tu sama-sama menolak bab nak buat jahat, nak buat buruk. Ni cara yang terbaik diajarkan dalam Al-Quran, jadi bab adab dan akhlak kita. Juga Allah memuji Nabi Ibrahim. Inna Ibrahim la halimun awwahum munib. Sesungguhnya Nabi Ibrahim penyabar, lembut hati, yakni bertimbang rasa, lagi suka kembali kepada Allah dengan mengerjakan amal bakti. Surah Hud ayat 75. Ibrahim, seorang yang penyabar, lembut hati, bertimbang rasa, suka kembali kepada Allah dengan mengerjakan amal bakti. Tu hebatnya Allah, uji dia macam mana pun dia tetap sabar, kerana dia mencari Allah, kerana dia mencari panduan Allah memandu dia. Tu hebatnya Nabi Ibrahim, jadi pemimpin, jadi seorang ayah. Dicuba Allah Ta'ala suruh sembelih anak dia, Nabi Ismail, terima, tak ada masalah. Kenapa? Jalan kepada Allah Ta'ala. Hebatnya Nabi Ibrahim. Tu Allah puji Nabi Ibrahim. Semua ujian-ujian tu dilalui dengan kelulusan yang hebat. Tu Nabi Ibrahim.
Kemudian itu surah Hud ayat 75. Ya, inna Ibrahima lahalimun awwahum munib. Fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul. Maka sabarlah sebagaimana kesabaran orang-orang yang bersemangat besar dari para rasul ulul azmi sebelum. Ini diketuai oleh Rasulullah SAW. Itu hebat nabi-nabi ulul azmi. Ya, antaranya Nabi Muhammad SAW, Nabi Isa, Nabi Ibrahim, Nabi Musa. Al-Hasan ketika mengerjakan ayat ayat yang maksud wa iz khabatuhumul jahilu naqalu salama, dan bila dicaci maki orang-orang yang bodoh-bodoh, mereka sabar tidak melayani. Al-Furqan. Ini ya, nabi-nabi yang hebat. Ayat tersebut ceritakan bila orang-orang dicaci, dihina macam-macam oleh orang-orang yang bodoh, yang jahil, mereka tetap sabar tidak melayani, tahan marah. Wahab bin Munabbih berkata, ada seorang ahli ibadah Bani Israel akan disesatkan oleh syaitan, tetapi syaitan tidak dapat. Maka dapat pada satu hari ia keluar untuk hajat kepentingan, maka diikuti oleh syaitan kalau ia mendapat peluang. Maka syaitan berusaha menjadikannya takut dengan bayang-bayang, seolah-olah akan jatuhkan batu bukit yang besar. Tapi ia selalu berzikir kepada Allah sehingga terhindar. Ada kalanya syaitan berupa singa, binatang-binatang buas lainnya, tetapi semuanya itu tidak dihiraukan. Dan ada kalanya berupa ular yang melingkar di kakinya ketika sembahyang, merambat ke badannya sehingga ke atas kepalanya. Kemudian di tempat sujudnya, maka bila akan sujud, ular itu membuka mulutnya seakan-akan menelan kepalanya, maka ia hanya menyingkirkan dengan tangannya sampai dapat bersujud. Dan ketika selesai sembahyang, syaitan datang kepadanya dan berkata, saya sudah berusaha menyesatkan kamu, tapi tidak dapat. Kini saya akan berkahwin saja kepadamu. Jawabnya, sedang pada saat engkau menakuti aku, alhamdulillah, saya tidak takut. Demikian pula sekarang saya tidak ingin bersahabat dengan engkau. Lalu syaitan berkata, apakah engkau tidak tahu bagaimana keadaan keluargamu sepeninggalanmu? Jawabnya, saya telah mati sebelum mereka. Lalu apakah kamu tidak bertanya kepadaku bagaimana aku dapat menyesatkan anak Adam? Jawabnya, baiklah, bagaimana kamu menyesatkan anak Adam? Jawab syaitan, dengan 3 perkara dia menyesatkan anak Adam. Pertama, bakhil, yakni perangai kedekut. Kedua, marah. Dan ketiga, mabuk. Sebab manusia jika bakhil, kami banyakkan kepadanya harta yang sangat sedikit, sehingga ia sayang mengeluarkannya untuk kewajipan. Bila ia pemarah, maka kami pemainkan ia sebagai budak kecil yang bermain bola. Meskipun ia dapat menghidupkan orang mati dengan doanya, kami tetap akan tidak patah harapan untuk menyesatkan. Sebab ia membangun dan kami yang merobohkan dengan satu kalimat. Demikian pula jika seorang telah mabuk, maka kami tuntun dengan mudah kepada segala kejahatan sebagaimana kambing dituntun sesuka hati. Di sini syaitan telah menyatakan bahawa orang yang marah jatuh di tangan syaitan bagaikan bola di tangan budak-budak. Kerana itu harus bersabar supaya tidak jatuh dalam tawanan syaitan dan tidak sampai gugur dalam perbuatannya. Itu cerita seorang ahli ibadah kaum Bani Israel, ya, dicuba oleh syaitan macam-macam. Akhirnya dia mengaku 3 benda yang boleh menyesatkan manusia. Yang pertama, bab marah. Bila masuk bab marah ni, syaitan kontrol dia. Kedua, bab mabuk, ya. Sebelum mabuk tadi, yang pertama bakhil, yang kedua pemarah. Pertama, jangan jadi kedekut, jangan jadi bakhil. Syaitan seronok bab orang yang bakhil, walaupun dia miskin, walaupun dia kaya, lagi hebat, sayangkan harta. Yang kedua, bab pemarah, jangan kita jadi pemarah. Bila jadi pemarah, akan disukai oleh para syaitan. Yang ketiga, jangan jadi pemabuk, ya.
Jangan dipemabuk. Pemabuk dituntun ataupun dipimpin oleh syaitan. Iblis datang kepada Nabi Musa alaihissalam berkata, engkaulah yang dipilih Allah untuk risalah. Dan langsung berkata kepadamu, apa dah? Dan langsung berkata kepadamu, engkaulah yang dipilih Allah untuk risalah. Dan langsung berkata kepadanya, sedang aku seorang makhluk biasa dan ingin bertaubat kepada Tuhan, maka tolonglah aku semoga dapat diterima taubatku. Nabi Musa AS berasa gembira, lalu ia wuduk dan sembahyang, kemudian ia berdoa, ya Tuhan, iblis seorang makhlukmu, ia akan bertaubat, maka terimalah taubatnya. Maka diturunkan wahyu kepada Musa, ya Musa, dia tidak akan bertaubat. Jawab Musa, aku telah menerima permintaan Musa. Maka suruhlah ia sujud kepada kubur Adam, maka aku akan menerima taubatnya. Nabi Musa sangat gembira dan menyampaikan suara wahyu itu kepada iblis. Tiba-tiba marah dan sombong serta berkata, saya tidak sujud kepadanya di masa hidupnya, bagaimana akan sujud sesudah matinya? Lalu iblis berkata, hai Musa, kerana engkau telah menolong aku kepada Tuhan, maka kini engkau berhak mendapat hadiah daripadaku. Maka saya pesan kepadamu 3 macam. Tu. Ya. Dapat hadiah pula Musa daripada iblis. Pasal apa? Menyampaikan taubat iblis tu kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi Allah dah beritahu dah, memang dia takkan bertaubat. Akhirnya iblis tak mau sujud kubur Adam. Allah perintahkan sujud dengan Adam. Dah mati. Apa dia kata? Waktu Adam hidup pun dia takkan sujud, apa lagi waktu Adam mati. Tapi dia berhak, dia cuba hadiahkan Nabi Musa, pasal Nabi Musa menolong menyampaikan hajat iblis tersebut. Apa dia? Yang pertama, iblis kata, pesan pada Nabi Musa, ingatlah kepadaku ketika marah, sebab aku di dalam tubuhmu mengikuti saluran darah. Iblis beritahu pada Musa, waktu kita marah tu sebenarnya darah kita mengalir diikuti oleh dengan iblis. Sebab tu tak boleh marah. Bila marah, tu cerita dia bersama iblis. Yang kedua, ingatlah kepadaku ketika menghadapi musuh dalam perang, sebab aku datang kepada anda mengingatkan kepadanya keadaan isteri dan anak keluarganya dan hartanya, sehingga ia lari ke belakang. Tu. Bukan kalau ingat Allah Ta'ala tak kira apa. Tapi kalau ingat jadi penakut kita, lari daripada perang, maksudnya apa? Iblis berjaya, syaitan berjaya mempengaruhi kita. Yang ketiga, iblis beritahu, awaslah dengan duduk sendirian dengan wanita yang bukan mahram, sebab aku sebagai utusannya kepadamu untuk utusanmu kepadanya. Allah tu. Jangan kita sangka duduk berdua dengan wanita, couple, ya, dating ke macam-macam, berdua saja, sebenarnya bertiga dia. Ni yang dikatakan iblis. Ya, iblis dah bagi tahu. 3 benda. Ya, pertama, iblis suruh ingatkan kita waktu kita marah, ya, iblis masuk saluran darah kita. Yang kedua, ingatlah kepadaku ketika menghadapi musuh waktu perang. Waktu itulah dia hebat untuk menjatuhkan kita, lari daripada perang. Yang ketiga, iblis pesan, awaslah waktu bersendirian dengan couple wanita. Itu dia bersama juga untuk menyampaikan perangai iblis tersebut. Sikit lagi, Luqman Al-Hakim berkata kepada puteranya, hai anak, 3 perkara yang tidak diketahui jika pada 3 macam. Pertama, orang yang sabar, pesanan Luqman Hakim pada anak dia, orang yang sabar tidak diketahui kecuali ketika marah. Orang yang sabar tidak diketahui kecuali ketika marah. Yang kedua, orang yang berani tidak diketahui kecuali ketika perang. Ketiga, saudara yang tidak diketahui kecuali ketika berhajat ada kepentingan. Ni 3 macam yang tidak diketahui kecuali ada pada 3 macam. Waktu dia marah,
Ya, orang yang marah tu baru tahu orang tu sabar. Kecuali ketika dia marah. Dia boleh tahan bab marah. Yang kedua, orang yang berani ketika tidak ketahui, kecuali perang. Waktu perang tu dia berani. Baru kita tahu perangai dia, keberanian dia. Yang ketiga, saudara tidak diketahui kecuali ketika berhajat, ada kepentingan. InsyaAllah takat tukut hari ini dah masuk isyak. Mudah-mudahan pengisian malam ni dapat kita bawa menghadap Allah Ta'ala. Tahanlah bab marah. Pasal itu salah satu strategi syaitan, strategi iblis. Tahan bab marah. Jangan kita teruskan bab marah kita. Berhenti cantik sekali dengan wuduk, cantik duduk baring untuk bertenangkan bab marah kita. InsyaAllah kita sambung kalau tak ada apa-apa malam esok. Mudah-mudahan pengisian kita dapat terus kita menahan marah dalam keadaan akhir zaman ini, insyaAllah. Kita sudah hanya surah Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitanir. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma tawwil a'marana wa sahi ajsadana wa nawwir qulubana wa sabbit imanana wa ahsin a'malana wa wasi' arzaqana wa ilal khairi qaribna wa anis syarri bina wa khdi awalina fid din wa dunya wal akhirah. Ya Allah, panjangkan umur kami, sihatkan badan kami, terangkan hati kami, tetapkan iman kami, elokkan amalan kami, luaskan rezeki kami, dekatkan kami kepada kebajikan, jauhkan kami daripada kejahatan, tunaikan hajat kami. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati wa qina azabannar. Wa sallallahu wasallam alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah sama-sama kita tunaikan solat isyak berjemaah.